Mira. Se me hace que es la gasolinería, ¿va? ¿Verdad que sí? Es mucho. Yo ya también digo que es demasiado. Sigue saliendo, mira, deja de salir un poquito y con atrás de nuevo. Ajá, por el metro Busque y adelantito se me hace que es Mira, ahí mira. mira que fue la gasolinera. Mira, mira. ¿Pero cuando venimos no estaba así de calor? No.